bubagra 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 Belana hambai sini joto media sono ini singoro khumlung syndicate kaisa YTF ni bkhakte kaisa bike rally jaka tamni bai of bike rally male hasing sini honorable district president bo saiklanka je sing o amchayo bike rally mani karon tei sini buskang ni je awareness sini public rono sini tong pasung sini kusum chai thene sini bobagra bosanti prasar ono tei kaisa sing kaisa kuno peaceful ni bising tei je buskango kaham kringke jotono o khumulung ti prasani khumulung ti prasani bising tei kaisa unity kaisa spread thane nai tongo ai unity at khanchani o rally haisi abang bagai oro tini kuno ingyawi oro tini just violence kingyawi oro kambe peaceful rally khaijana just khumulung complex headquarter joto jagao je oro je tongmani sing oro phaijai tabuk sini joto warriors ok nadi sob somoi no sini buskangni lamani bagai borok sobsang ready tong haisi within just one day salsani bising tinga sung o bike rally songjamani tini joton ready ngai tini jaga ni sini joto YTF ro tini oro ready ngai borok joton fight tong buskango tamni hinba sung nayo khumulung tong kuchang tongnani ungthung buskango oro kebo onyo dol khayei onyo kisisa biang khayei oro jeta violence sৃষ্টি khaimanatei abo YTF sobsama buskang agogoi ama hairongno mathana bagai sung salbrum tiar tong haisi abo tini simia khana simia salbrum sung ready tong haisi karon sung nayo sini o khumulung amchayo takarjola mandai amhai krung jagao je gana gini je tongma jagao o jaga ma violence tong hangkai violence ke hamja gya haisi kintu amhai ingmani thangai tong hangkai ang koina amhai jara borok tong rongno amhai total stop khaina ningthum hai hangkai jotono bahan buthini borok kebo siring tonglai malai gala khaisi ang magai sung nayo nor jotono semano public ni mokolo tong media ni bisingti semano jefru tipramata edco government form khapun sini violence bisi joroti ingkha bus joroti ingi amnor jotno nukhana hesi abono baina sung amhai violence ono sungnaya sini mul manthai sini je naikol naharmung bobagra ni bisingti greater tipraland yakaba constitutional solution tiprasanani abo sini main focus and YTF sudo political party simia sung socially bahino sung public sung joto je mansar sung help khaitung haisi ambagai jekono somoyo public ni ba sini tiprasani ni jekono hangkai ajaga YTF basao haisi amnor jotono saiman government sung tinaro peaceful bike rally khaina bisite thokthoi yaro mai khopsa salai sungoro kuroglane bike rally ko je taw sungoro jat othaini simino syndicate ni simi thangai yang joy govinti ke thangai joy govinti sim thai party thaiya ko thangai taisang ko phai dosam te thangai taisa oro phai mai sa phai palai